מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ח עמוד ב'. לאמיר הייבן די לעצטע פיר שורות דף ע"ח עמוד א'. און לאמיר זיך דערמאנען קורץ ווי מיר האלטן, כדי אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. סאו האבן מיר געהאט אזוי, כי אתא רב דימי האט געזאגט בשם רבי יוחנן אזוי, א מצרי שני שנשא מצרית ראשונה, דאס הייסט, איך האב געהאט דא א מאן וואס ער איז געווען א מצרי שני, דאס הייסט זיין טאטע האט זיך שוין מגייר געווען, ער איז די מצרי שני, ער געגאנגען האט חתונה געהאט צו א מצרית, וואס ער מעג דאס טון, אבער זי איז א ראשונה, זי אליינס האט זיך מגייר געווען, יעצט צוזאמען האבן זיי געהאט א קינד, און אויף דעם האבן מיר געהאט געקלערט, די קינד וואס קומט דא ארויס, איז דאס קינד א שלישי און פאר דעם א מצרי שלישי איז בסדר, קען אריין קומען צו קהל השם, אדער ניין, זאג איך היות די מאמע זי איז דאך א ראשונה, אויב אזוי קומט אויס דאס קינד איז א שניה. און אויף דעם האט געזאגט זאלסטו וויסן בנה שני הוה, זאלסטו וויסן דאס קינד איז א שני, פארוואס ווייל מען גייט לפי די מאמע. איז מ'האט געקלערט איין מינוט, איז דאס מיינט איז דאס פשט אז יעדעס מאל אז א קינד גייט לפי די מאמע? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן עס איז עכט נישט אזוי, נאר דא איז יא אזוי, פארוואס ווייל אונז האבן געזאגט די תורה זאגט אונז אשר יוולדו, די תורה רעדט פון לידה, און פאר דעם זאג איך דיר ווען עס קומט צו מצרי קוק איך פון ווי איז דאס געבוירן? דאס קינד קומט פון א ראשון? אויב אזוי זאלסטו וויסן דאס קינד קומט פון א איז א שני. איי די טאטע איז שוין א שני? ניין, אשר יוולדו זאגט מיר די תורה אין דעם פאל, דא גיי איך לפי די מאמע. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, טעמא דכתיב אשר יוולדו. דא די איינציגסטע סיבה דו ווייסט פארוואס איך גיי לפי די מאמע איז טאקע וויבאלד ס'שטייט אשר יוולדו, הא בעלמא בתר אבוה שדינן ליה. דאס הייסט אבער, נארמאל אין דזשענערל, דארטן ווען ס'רעדט זיך נישט פון די מצרי, וואס דארטן האב איך נישט אזא פסוק פון אשר יוולדו, וואלט איך געגאנגען לפי דעם טאטן. אויף דעם קלערט די גמרא, אלא הא דאמר רבא, לאמיר גיין צו עפעס א מימרא וואס רבא האט געזאגט, און לאמיר זען ווי אונז פארשטייען מיר דאס. און ער זאגט אזוי, רבא האט אונז געזאגט, נכרית מעוברת שנתגיירה. א גוי'אישע פרוי, א נכרית, זי איז אבער געווען מעוברת, זי קומט זיך יעצט מגייר זיין. אויף דעם די שאלה איז, דאס קינד אליינס, די עובר וואס ליגט דא אינעווייניג אין די מאמע, מוז זי זיך גיין טובל'ן נאכמאל ווען דאס קינד ווערט געבוירן כדי זיך קענען מגייר זיין? אדער ניין, מיט דעם וואס די מאמע האט זיך מגייר געווען, און א חלק פון די גיור מיינט דאך צו האבן א טבילה, איז מיט דעם אליינס היות דאס קינד איז דאך געווען אימא במעי אמה, איז דאס אויך שוין גוט פאר די קינד? אדער זאג איך ניין, דאס קינד ווען דאס קינד וועט ווערן געבוירן דארף מען עס נאכמאל גיין טובל'ן. און אויף דעם זאגט רבא, נכרית מעוברת שנתגיירה, בנה אין צריך טבילה. מיט דעם וואס די מאמע האט זיך געהאט גע'טובל'ט, זאלסטו וויסן דאס איז שוין גוט פאר די קינד אויכעט, און פאר דעם בנה אין צריך טבילה. איז גמרא האט פארשטאנען פארוואס טאקע, ווייל לכאורה איז דא א טבילה פון די מאמע, זעסטו דא אז א קינד גייט אייביג לפי די מאמע. און פאר דעם, דו האסט מיר יעצט געזאגט, דווקא ביי מצרי וואס דארטן שטייט אשר יוולדו, אה, אין אזא פאל גיי איך לפי די מאמע, אבער אין דזשענערל גיי איך נישט לפי די מאמע. דא זעה איך נאך עפעס א דין וואס איך גיי לכאורה לפי די מאמע, און דאס איז טאקע די סיבה פארוואס די קינד, די עובר דארף נישט האבן קיין טבילה. זעה איך נישט עפעס א געוויסע סיבה, נישט עפעס א געוויסע דין ווייל די תורה זאגט אונז אשר יוולדו. און אויף דעם קלערט די גמרא אמאי אין צריך טבילה, פארוואס דארף נישט האבן קיין טבילה? וכי תימא, אפשר קען איך דיר פארענטפערן, ניין, דו ווייסט פארוואס די קינד דארף נישט האבן עקסטער טבילה, די עובר וואס איז געווען דעמאלטס בשעת'ן טבילה במעי אמה, ס'איז גענוג פון דעם, פארוואס משום דרבי יצחק, קענסטו אפשר זאגן, אה, וועגן רבי יצחק, דאס הייסט אזוי, דאמר רבי יצחק, דבר תורה רובו מקפיד עליו חוצץ. מן התורה, ווען דו גייסט דיך טובל'ן, זאלסטו וויסן ווען ס'איז רובו, דאס הייסט, לאמיר זאגן א מענטש האט א שמוץ אויף זיך, א חציצה אויף זיך, ס'איז אבער רוב אין זיין גוף, און ער איז מקפיד אויף דעם, ס'הייסט ס'שטערט אים, נאר אזא זאך מדאורייתא הייסט א חציצה. רובו שאינו מקפיד עליו, אויב ס'איז אבער א געוויסע זאך, ס'איז טאקע א חציצה, אבער זאלסטו וויסן אינו מקפיד עליו, אפילו ס'איז רובו, אבער עס שטערט אים נישט, ס'גייט נישט אן, נו, האב איך זיך מ'חזר'ט, כ'האב געהאט paint איבער מיינע הענט, איבער מיין body, whatever ס'איז, ס'שטערט מיר אבער נישט, דעמאלס זאלסטו וויסן, אינו חוצץ, און אויב אזוי קען איך דיר זאגן, הגם טאקע די עובר בשעת'ן טבילה איז דאס טאקע געווען צוגעדעקט, פארוואס ווייל ס'איז געווען צוגעדעקט מיט די מאמע, אבער דאך אינו מקפיד, און אפשר דאס איז די סיבה, און ממילא זאג איך דיר אזוי, דו האסט מיר געוואלט זאגן דו ווייסט פארוואס דאס קינד דארף נישט האבן נאך א טבילה, וואלסטו געקלערט אפשר זאגן אה ווייל איך גיי לפי די מאמע, אבער לעולם קענסטו זאגן ניין, אויב גייסטו טאקע לפי די מאמע האב איך א שטיקל א פראבלעם, ווייל פריער האבן מיר געלערנט ניין אז נאר דא ביי מצוות גיי איך לפי די מאמע, אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דו ווייסט וואס קען זיין די סיבה פארוואס איך גיי דא לפי די מאמע, אדער בעסער געזאגט דו ווייסט דא פארוואס דאס קינד דארף נישט האבן עקסטער טבילה איז נישט ווייל איך גיי לפי די מאמע, נאר וואס ווייל דאס הייסט נישט קיין חציצה. ואמר רב כהנא אבער רב כהנא האט דאך געזאגט לא שנו אלא רובו, רב כהנא האט נאר געזאגט ווען שטערט מיר נישט אזא חציצה, דאס איז דווקא ווען ס'איז רובו, אבל כולו חוצץ. אבער טאמער ס'איז אינגאנצן, דאס הייסט, ס'איז אינגאנצן צוגעדעקט מיט דעם חציצה, דעמאלטס אוודאי שטערט מיך עס יא, און אוודאי איז דאס יא א חציצה, און אויב אזוי קומט דאך אויס אזוי. ווען איך האב דא א עובר וואס די מאמע האט זיך מגייר געווען, בשעת נגיעה האב איך דא געהאט א baby אינעווייניג. זאג איך דיר יעצט זאלסטו וויסן דאס קליינע קינד וואס איז יעצט געבוירן דארף נישט האבן נאכאמאל א טבילה. איז לאמיר פארשטיין פארוואס מען דארף נישט האבן נאך א טבילה. אויב ס'איז מטעם חציצה, דאס קען נישט זיין די סיבה. פארוואס? ווייל אונז האבן דאך געלערנט בשם רב כהנא, זאלסטו וויסן די מינוט וואס ס'איז אינגאנצן צוגעדעקט איז דאס אוודאי א פראבלעם. סאו אלס חציצה וואלט עס געווען א פראבלעם. די פאקט אבער וואס דו ווייסט דאך, און די פאקט וואס דו זעסט דאך מ'פסק'נט אז דאס קינד דארף נישט האבן נאכאמאל א טבילה, מיינט דאך לכאורה אז איך גיי לפי די מאמע. היות די מאמע האט שוין געהאט א טבילה, איז דאס קינד שלעפט זיך נאך די מאמע, דאס קינד איז א שטיק מאמע, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, דאס קינד ווערט יעצט געבוירן דארף נישט האבן נאך א טבילה. איי דארטן שטייט גארנישט קיין ווארט אשר יולדו? תירוץ איז ניין ווייל לכאורה אייביג גיי איך לפי די מאמע. נו אויב אזוי דארף מען יעצט פארשטיין צוריק וואס מען האט פריער געזאגט. פריער האט מען געזאגט לעולם גיי איך לויטן טאטן. נאר וואס עס שטייט אשר יולדו דעמאלטס גיי איך לפי די מאמע. דא לכאורה זעה איך ביי חציצה איך גיי אייביג לפי די מאמע. און דאס איז טאקע די סיבה פארוואס דער קינד וואס איז יעצט געבוירן דארף נישט האבן קיין טבילה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין זאלסטו וויסן שאני עובר. די אמת איז זאלסטו וויסן איך גיי נישט לפי די מאמע. לעולם נארמאל גיי איך לפי די טאטע. איי דא אויב אזוי ווי קען זיין אז דאס קינד דארף שוין נאכאמאל א טבילה? זאגט די גמרא שאני עובר דהיינו רבותיה. ווען זאגט ער מיר אז כולו איז א פראבלעם? דאס איז דווקא ווען איך האב דא עפעס א געוויסע חציצה וואס איז אויף א געוויסע זאך און ס'איז כולו, דעמאלטס קען איך נישט זאגן יא מקפיד נישט מקפיד עס גייט מיר נישט אן. אבער אין א פאל וואס דאס איז די נארמאלע וועג וואס דאס קינד ווערט געבוירן, דאס הייסט, ווי ער זאגט דא דהיינו רבותיה, דאס איז די נארמאלע וועג, דאס איז די נארמאלע טבע פון א עובר אז ס'איז צוגענומען אינגאנצן, אויב אזוי די טבילה הייסט א כשר'ע טבילה. איי ס'איז צוגעדעקט אינגאנצן, ס'איז חוצץ אינגאנצן, ניין דאס הייסט נישט קיין חציצה, ווייל דאס איז די נארמאלע וועג ווי די עובר קומט, ס'איז צוגעדעקט מיט עפעס א זאך פון אינדרויסן. און פאר דעם זאלסטו וויסן מטעם טבילה איז דאס א כשר'ע טבילה. אויב מטעם טבילה הייסט עס א כשר'ע טבילה, דעמאלטס בין איך מסודר. און פאר דעם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן לעולם, מיטן מאמע האט עס גארנישט איינגעלייגט. און טאקע נאר דא ביי אונז האבן געזאגט יא, א עובר גייט לפי די מצרישע מאמע, ווייל די תורה רעדט דארט פון אשר יולדו. און נארמאל גיי איך לפי די טאטע. איי דו ווייסט פארוואס די קינד דא, די עובר דארף נישט האבן קיין טבילה? תירוץ איז ווייל די קינד האט געהאט א טבילה. ווען? בשעת די מאמע האט זיך גע'טובל'ט. איי עס איז דאך געווען אינגאנצן צוגעדעקט, דאך געווען א חציצה. ניין, דאס איז די נארמאלע וועג פון געבוירן, דאס איז די נארמאלע וועג ווי אזא סארט זאך איז בשעת ווען עס גייט אריין אין מקווה. הייסט עס נישט קיין חציצה, הייסט עס כאילו די עובר האט געהאט א טבילה, פאר זיך אליינס האט עס געהאט א טבילה. נו, עס האט געהאט א טבילה פאר זיך אליינס, איז ער מסודר, דארף נישט האבן א טבילה שפעטער נאכאמאל. זאגט די גמרא כי אתא רבינא אמר רבי יוחנן ווען רבינא איז געקומען פון דער בבל קיין ארץ ישראל האט ער געזאגט בשם רבי יוחנן באמהות הלך אחר הזכר, איך וויל אויסלערנען א דין, זאלסטו וויסן באמהות, דאס הייסט מיר ווייסן דאך די ז' אומות, די ז' פעלקער וואס זענען געווען דארט אין ארץ ישראל בשעת יהושע איז אריין געקומען, זאגט אונז די תורה לא תחיה כל נשמה. די שאלה איז נאר ווער באלאנגט צו די ז' אומות און ווער נישט. און אויף דעם האט ער געזאגט א מימרא בשם רבי יוחנן, באמהות הלך אחר הזכר. דאס הייסט זיי גייען אייביג ווילסט קוקן איז דאס איינער פון די ז' עממים און אויף אים געזאגט געווארן לא תחיה כל נשמה, גיי קוקן ווער איז די טאטע, ס'גייט אייביג די lineage גייט לפי דעם טאטן. נתגיירו, אבער לאמיר זאגן לגבי יוחסין, מ'האט זיך מגייר געווען, דעמאלס הלך אחר פגום שבשניהם. דא רעדט מען פון נישט דווקא פון, מ'וועט באלד זען פונקטליך וואס מ'רעדט דא, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן לגבי יוחסין דעמאלס איז הלך אחר פגום שביניהם, מ'קוקט ווער די ערגערע, ווער איז מער פגום אין די פאל, און לפי דעם זאג איך די קינד, לפי יוחסין, וועסט קובע זיין וועלכע יחוס האט ער, ווי די גמרא בעל הבית אבער דאס מיינט צו זאגן, דעמאלס זאלסטו וויסן איך נעם די פגום שבשניהם, די ערגערע פון די צוויי, איך זאג יא דאס קינד גיי לפי דעם. ער מיינט יעצט מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן. איז לאמיר ערשט פארשטיין די ערשטע די ערשטע מימרא דא. באמהות הלך אחר הזכר. האבן געזאגט ווען איך האב דא איינע פון די ז' אמהות, דעמאלס גיי איך לפי די זכר. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כדתניא וואס איך מיין דא צו זאגן איז אזוי, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אזוי, מנין לאחד מן אמהות שבא על הכנענית. לאמיר זאגן, איינער פון די גוי'אישע פעלקער, נישט זיין עמים, נישט די פון ארץ ישראל וואס אויף זיי געזאגט געווארן לא תחיה כל נשמה, סתם עפעס א געוויסע פאלק, עפעס א גוי, וואס ער האט חתונה געהאט מיט א כנענית, כנענית אוודאי, זי האט יא די לא תחיה כל נשמה, so זי מעג מען נישט לאזן לעבן, ער האט נישט קיין שום פראבלעם. יעצט דא רעדט מען דאך פון צוויי גוים, איז געקומען עפעס א גוי, און א ענגלישע גוי לאמיר עס רופן, און איז געגאנגען נעמען עפעס א פרוי, איינע פון די ז' אומות, א כנענית. והוליד בן, יעצט צוזאמען האבן זיי געהאט א קינד. ווי ווייס איך יעצט שאתה רשאי לקנותו בעבד, ווי ווייס איך יעצט אז די קינד וואס איז דא ארויסגעקומען מעג איך קויפן אלס עבד? דארף איך אים גיין הרג'נען? וואס הייסט? ס'איז דאך דא א מאמע וואס זי קומט פון ז' עמים. נו, אז די מאמע קומט פון ז' עמים, אפשר דארף איך עפעס מסדר זיין מיט דעם זון, אים דארף איך אויך הרג'נען. אויף דעם זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן, שנאמר, דאס קינד קען איך האלטן, איך קען אים נוצן פאר עבד, שנאמר, ווי ס'שטייט דארט אין די פסוק, חוץ דעם וואס די תורה לאזט מיך, פון די ז' עמים מעגסט נישט קויפן קיין עבדים. נאר פון ארום און ארום מעגסטו יא קויפן וואס זיי זענען נישט פון די ז' עמים, און אויף דעם זאגט די פסוק ווייטער זאלסטו וויסן, נישט נאר דאס, שנאמר, אפילו ווען דא דא עפעס א שטיקל connection, א שטיקל mixture, זאלסטו וויסן נאך אלץ איז דאס okay. וואס מיינט דאס צו זאגן? אז איך האב דא לאמיר זאגן דער ענגלישער גוי וואס האט גענומען א כנענית, אויף דעם זאלסטו וויסן, מעג איך קויפן דאס קינד אלס עבד, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, וגם מבני התושבים הגרים עמכם מהם תקנו. איז רש י מסביר, יעדעס מאל וואס ס'גייט אן א שידוך, נארמאל די חתן גייט ווי די פלאץ פון די כלה וואוינען. און פאר דעם אז די תורה זאגט מיר יעצט וגם מבני התושבים הגרים עמכם, מיינט עס צו זאגן לכאורה, זיי וואוינען דא מיט אונז. פארוואס? ווייל זי איז א כנענית, דער ענגלישער גוי איז געקומען צו די כנענית ווי קיין ארץ ישראל, און יעצט זאלסטו וויסן מהם תקנו זאגט מיר די תורה אין אזא סארט פאל, אה, יעצט קענסטו נעמען דאס קינד. איי די מאמע מעג איך נישט לאזן לעבן? ביסט גערעכט טאקע, אבער היות ס'איז דא דא א טאטע וואס אים מעג איך יא האבן, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ביי אמהות גיי איך לפי די זכר. דאס איז די דין טאקע, הגם טאקע די מאמע זי האט א דין פון לא תחיה כל נשמה, היות די טאטע אבער איז נישט איינער פון די ז' עמים, דאס קינד מעג איך האלטן און פאר דעם מהם תקנו קען איך האלטן דאס קינד און אים פון אים קען איך קויפן. יכול אפילו אחד מן הכנענים שבא אל אחת אל אחת מן האומות, אפשר וואלט איך געזאגט פארקערט די זעלבע זאך אויכעט, אז לאמיר זאגן איך האב דא איינער פון די כנענים, די מאן, ער איז געווען א כנעני, אים קען איך נישט לאזן לעבן, שבא אל אחת מן האומות, וואס ער האט גענומען א פרוי וואס זי איז נישט פון די ז' עמים, לאמיר נאכאמאל האלטן אונזער משל, איך האב דא לאמיר זאגן א כנעני, די מאן כנעני, ער האט גענומען א ענגלישע פרוי לאמיר זאגן, יעצט והוליד בן צוזאמען האבן זיי געהאט א קינד, ווי ווייס איך יעצט וואס מיטן קינד דא, שאתה רשאי לקנותו בעבד, וואלט איך יעצט געמיינט, okay, ווייטער, איינער פון זיי איז יא ז' עמים, אנדערע איז נישט, אויב אזוי דאס קינד איז okay, תלמוד לומר אויף דעם זאג איך דיר ניין, אשר הולידו בארצכם, וואס מיינט עס צו זאגן, מן הנולדים בארצכם ולא מן הגרים בארצכם, ס'מוז זיין איינער וואס איז געבוירן דא אין מיין לאנד, אז די קינד איז געבוירן דא, פארשטיי איך זייער גוט ווער די מאמע, געבוירן דא? ווי קען זיין ס'איז דא געבוירן? ער איז די מאמע, זי קומט פון ז' עמים, דעם טאטע איז טאקע עפעס א גוי, עפעס א עבד, עפעס איינער פון די אנדערע אומות, און זיי צוזאמען זענען געקומען וואוינען דא, און ס'מאכט sense אז זיי וואוינען דא, פארוואס? ווייל די מאמע זי איז ארץ ישראל'דיגע, אין אזא סארט פאל זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך ווייס די מאמע זי איז פון ז' עמים, און איך ווייס באמת די מאמע זי האט א דין פון לא תחיה כל נשמה, פארט זאלסטו וויסן דאס קינד איז okay. אבער טאמער ס'איז הגרים בארצכם, פשט איז, זי איז געבוירן ערגעץ אינדרויסן פון ארץ ישראל. פארוואס? ווייל די מאמע, זי איז ארץ, זי איז נישט פון ארץ ישראל, זי איז נישט פון די ז' עמים. און דער טאטע איז געגאנגען צו יענע לאנד, פארוואס? ווייל דער טאטע איז געווען ארץ ישראל'דיגער, איינער פון די ז' עמים. ער איז אבער געגאנגען צו יענע פלאץ דארטן, ווייל זי איז געווען דארטן. און יעצט זענען זיי געקומען הגרים עמכם, דאס הייסט יעצט איז צוריק אריינגעקומען קיין ארץ ישראל וואוינען דא, ווייל דער טאטע האט זיי צוריק אריינגענומען קיין ארץ ישראל. היות דער טאטע איז פון די ז' עמים, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז איין קענסט נישט קויפן, אז איינער מעגסט נישט נוצן אלס עבד, ווייל אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכה פון לא תחיה כל נשמה. קומט אויס אזוי, דאס איז די ערשטע דין וואס רבי יוחנן האט אונז געזאגט, אז באמת גיי איך לויטן טאטן, אויב דער טאטע איז א כנעני, זאלסטו וויסן דאס קינד איז אויך א כנעני, האסטו א דין פון לא תחיה כל נשמה קענסט אים נישט קויפן אלס עבד. אויב דער טאטע איז סתם עפעס איינער פון אנדערע אומות, אפילו די מאמע איז איינע פון די ז' עמים, וואס די מאמע קען איך נישט לאזן, אבער פארט זאלסטו וויסן דאס קינד גייט לויטן טאטן, און אויב די טאטע איז נישט פון די ז' עמים, קען איך קויפן אזא מענטש אלס עבד. די צווייטע הלכה איז געווען, די צווייטע דין איז געווען, נתגיירו הלך אחר פגם שבשניהם. אויף דעם וואס מיינט עס צו זאגן? דאס הייסט, די האסט דא צוויי וואס פשוט זענען זיך קומען מגייר זיין, וואס מיינט דאס? אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אילימא במצרית שנשא עמונית, ווייסט לאמיר קומען צו אזא סארט פאל, ווען איך האב א מצרית, ווען איך האב א מצרי, א מאן א מצרי, וואס אים ווייס איך דאך, ג' דורות מוז ער ווארטן ביז ער קען אריין קומען צו כלל ישראל. שנשא עמונית, וואס דארטן דא א דין אז די מענער טארן נישט אריין קומען, די פרויען טארן יא אריין קומען. יעצט, זיי האבן צוזאמען געהאט א קינד, וואלסטו אפשר געמיינט, קוק אהער, מצרי, נאר א פראבלעם פאר דריי דורות. די עמוני א פראבלעם נאר פאר מענער נישט פאר פרויען, איז יעצט ווען לאמיר זאגן זיי צוויי האבן צוזאמען א קינד, אפשר וועסטו זאגן אז וואס מען גייט אחר פגם, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן איך גיי לויטן טאטן, די טאטע איז א מצרי, אה זאלסטו וויסן יעדער איינער מוז יעצט ווארטן דריי דריי דורות, אפשר דאס איז פשט דא. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, פארוואס ווייל מאי פגם שבשניהם אית בה. אויב די טאטע איז א מצרי און די מאמע איז א עמונית, זי אליינס איז נישט קיין פגם, זי איז א כשר'ע פרוי, זי מעג אריינקומען צו כלל ישראל. דא זאגסטו מיר כאילו, ווען איך האב דא צוויי גוים וואס האבן חתונה צוזאמען, ביידע האבן עפעס א פעל אין זיך, ביידע זענען פגומים, גיי לויט די גרעסערע פגם. איינער איז א מצרי, איינער איז א עמוני. okay, גיי לפי די העכערע פגם. אבער די עמונית, זי איז בכלל נישט קיין פגם. זי איז א פרוי וואס מעג לכתחילה אריינקומען צו כלל ישראל. און פאר דעם דאס קען נישט זיין וואס האט דא געזאגט. אלא מאי וואס מיינט צו זאגן איז, פארוואס פארוואס קען איך זי נישט אנרופן א פרוי וואס איז א פגימה, ווייל די תורה זאגט אונז קלאר עמוני ולא עמונית. אלא זאגט ער, ווייסט וואס איך וועל דיר מסביר זיין, בעמוני שנשא מצרית, מען רעדט דא פון א עמוני וואס ער האט חתונה געהאט די מאן איז געווען עמוני, די פרוי איז זי געווען א מצרית, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן יעצט גיי איך הלך אחר הפגום, וואס מיינט עס צו זאגן? פשט איז אזוי, אי זכר הוה, אויב ס'איז א זכר, דאס הייסט די קינד וואס איז יעצט דא געבוירן, פון די טאטע עמוני מיט די מאמע מצרית, האסטו יעצט געהאט א קינד, אי זכר הוה, אויב ס'איז טאקע א זכר די קינד, שדי איי בתר עמוני, זאלסטו וויסן, דעמאלטס גיי איך לפי די עמוני, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די זכר איז אסור לעולם, ווייל וואלט איך יעצט געגאנגען לפי די מצרי, נו, עסטו ווארטן דריי דורות, דעמאלטס איז אלעס מסודר, און פאר דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, דו האסט דא א העכערע פגם, דו האסט א עמוני פגם, און זאלסטו וויסן דאס קינד האט יעצט א דין פון א עמוני, און פאר דעם איז ער אסור לעולם. אי נקבה הוה, אויב ס'איז א נקבה, עסט זאגן אה ווייסט וואס לאמיר גיין לפי עמוני, און אויב אזוי עמונית זי דאך מותר, אויף דעם זאגט ער ניין בתר שדי בתר מצרית, אין אזא פאל זאגט ער אה לאמיר גיין לפי די מצרית, די מצרית מיינט צו זאגן אה ס'איז נישטא קיין היתר פאר פרויען, נאר וואס זיי מוזן ווארטן דריי דורות, גיי איך לחומרא לכאן לחומרא לכאן, און דאס איז טאקע וואס רבי יוחנן זאגט אונז זאלסטו וויסן, יעדעס מאל מוז איך גיין צו ביידע זייטן לחומרא, אויב אבער דא צוויי גוים וואס זענען קומט צוזאמען, זאלסטו וויסן גיי איך לחומרא. און ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, אדער זאג איך דיר זאלסטו וויסן אפילו ביסט א מיידל דריי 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 דורות, אדער ביסט געווען א יונגעל זאלסטו וויסן עס איז נישט מיט דעם היתר פון דריי דורות, ניין זאלסטו וויסן ביסט אסור לעולם, און דאס איז די צוויי מימרות וואס רבי יוחנן האט אונז דא געזאגט. זאגט די הייליגע משנה, ממזרים ונתינין אסורין ואיסורן את העולם, אחד זכרים ואחד נקבות. לכאו' די משנה זאגט אונז א פשוט'ע דין, א זאך וואס מ'האט שוין עטליכע מאל דערמאנט, ווען איינער איז א ממזר, איינער איז א נתין, באלד זען וואס מיינט א נתין, פאר זיי די איסור איז איסור עולם, נישטא אזא מושג, א ג' דורות שפעטער איז אלעס מסודר, צען דורות אפשר, נישטא אזא זאך. און אויך, איך מאך נישט קיין חילוק זכרים נקבות, אלעס איז אסור. דאס הייסט די איסור פארט אראפ פון מאמע צו קינד צו אייניקל אי אייניקל עס גייט ווייטער און ווייטער עד סוף כל הדורות. אבער אמר ריש לקיש, ריש לקיש קריגט זיך און ער זאגט ניין זאלסטו וויסן, ממזרת, לאחר עשרה דורות, מותרת, זאלסטו וויסן א ממזרת, דאס הייסט נישט א מאן, א פרוי וואס איז א ממזרת, ביי זי נאך צען דורות, זי איז מסודר. און ווי ווייס איך דאס? זאגט ער ווייל יליף עשירי עשירי מעמוני. ומואבי. ער לערנט זיך אויס עשירי עשירי א גזירה שווה פון עמון און מואב. לאמיר א מינוט אנקוקן די פסוקים. ביי ממזר שטייט אין פסוק לא יבא ממזר בקהל השם גם דור עשירי לא יבא לו בקהל השם. יעצט די תורה זאגט מיר נאר זאלסטו וויסן לא יבא בקהל השם. פאר ווי לאנג? כ'ווייס נישט, עס שטייט עד דור עשירי. וואס געשעט נאך דור עשירי? וואס געשעט ביי עלף, צוועלף, דרייצן, וואס געשעט דעמאלס? תורה רעדט נישט פון דעם, אבער די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לא יבא ממזר בקהל השם, גם דור עשירי לא יבא לו בקהל השם. יעצט ווען מען קוקט ביי עמון און מואב, די תורה לייגט צו נאך א משהו, תורה הייבט אויך אן די זעלבע זאך, לא יבא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבא להם בקהל השם. און דא לייגט ער צו איין ווארט, עד עולם. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט איין מינוט, ביי עמון און מואב האסטו מיר צוגעלייגט א ווארט עד עולם, ביי ממזר האסטו מיר נישט געשריבן דאס ווארט עד עולם, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך גיי יעצט לערנען זאכן פון עמון און מואב אריבער צו ממזר, ווייל ביי ממזר פעלט דאך עפעס information, איך ווייס נישט אויף ווי לאנג, איך ווייס נישט וואס געשעט נאך דור עשירי, און פאר דעם זאגט ער אזוי. מה להלן, נקבות מותרות, אזוי ווי, איך ווייס דאך ביי עמון און מואב, די תורה רעדט בלשון זכר, איך ווייס נקבות זענען גלייך מותר, זאלסטו וויסן, איך בין מחלק צווישן זכרים און נקבות, די זעלבע זאך גיי איך יעצט אויך מאכן ביי ממזרים, אף כאן, אויך אזוי אויך דא ביי ממזרים, נקבות מותרות, זאלסטו וויסן, ממזרים זיי זענען מותר. אויף דעם קלערט די גמרא, אי מה להלן מיד, אף כאן מיד, אויב גייסטו מיר צוזאמשטעלן, זאג איך גיי עפעס לערנען פון עמון און מואב, אויב אזוי וואלט איך געדארפט מאכן אזוי ווי דא איז מיד, איז נעם עס דא אויך אדער מאך עס מיד. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כי אהני גזירה שווה מעשירי ואילך, איך ווייס טאקע ביי עמון ומואב, זאגט ער זאלסטו וויסן, די מינוט וואס ס'איז דא געבוירן א קינד, גיי איך בודק זיין, א יונגל צו א מיידל, א יונגל אה ס'איז אסור, א מיידל יא ס'איז okay, דאס איז אבער נאר ביי עמון ומואב, ווען ס'קומט צו ביי ממזרים דארטן צו מחלק זיין, דאס איז נאר פון דור עשירי און ווייטער. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא אנן תנן, בעפאר מ'וועט אביסל אריינגיין אביסל בעסער פארשטיין ווי דאס ארבעט, קוק הער, אונז האבן דאך געלערנט א משנה, די משנה זאגט אונז ממזרים ונתינין אסורין, ואיסורן את העולם, און אחד זכרים ואחד נקבות. די דין וואס דו ריש לקיש זאגסט מיר יעצט, ביי ממזרים נאך דור עשירי קום איך יעצט מחלק זיין צווישן זכרים און נקבות, ווי שטימט עס מיט אונזערע משנה? אונזערע משנה זאגט מיר זייער קלאר ממזרים זאלסטו וויסן איסור איז איסור עולם, ס'גארנישט טוישט זיך נישט. און נישט נאר דאס, כ'גיי נישט מחלק זיין צווישן זכרים און נקבות, אלעס פארט לעולם ועד. און לכאורה ס'קלאפט נישט. אויף דעם זאגט מלא קשיא, הא כמאן דאמר דון מינה ומינה, הא כמאן דאמר דון מינה ואוקי בתרה. וואס הייסט אזוי? ווי מ'האט דאך מסביר געווען, ביי ממזר פעלט א שטיקל information וואס געשעהט נאך דור עשירי. מוז איך צוקומען, ממזר גייט דיך אויסלערנען עפעס פון עמון ומואב. און אויף דעם יעצט האב איך א קלער, okay, איך ווייס איך מוז נעמען א שטיקל information וואס שטייט ביי עמון ומואב, וואס דארט לייגט די תורה צו עקסטער עד עולם, דאס אריבערפירן צו אויכעט צו ממזר. איז די שאלה איז יעצט, ווען איך האב שוין געמאכט א connection צווישן זיי צוויי, נעם איך אלעס אריבער? אדער זאג איך ניין, די חלק עד עולם דאס נעמסטו אריבער, און מער ווי דאס גייסטו נישט אריבער נעמען. און מילא, ווען ריש לקיש האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן ביי דור עשירי קום איך יעצט מחלק זיין צווישן זכר און נקבה, האט ער פארשטאנען אז דו גייסט שוין לערנען עפעס פון עמון ומואב, איז פארשטיי איך, ביז צען יאר דארף דער ממזר נישט צוקומען גיין לערנען עפעס פון עמון ומואב. און פאר דעם זאלסטו וויסן די ערשטע צען יאר ווייס איך קלאר וואס זיינע דינים זענען, איז יעדער ממזר איז אסור, זכר נקבה מאכט נישט קיין חילוק. יעצט פון דור עשירי וואס איך מוז יעצט גיין לערנען זאכן פון עמון ומואב, איז נעם שוין אלעס מיט. לערן טאקע די איסור איז איסור עולם, אבער אזוי ווי ביי עמון ומואב איז די איסור נאר פאר זכרים און נישט פאר נקבות, נעם עס אריבער דא אויכעט, און ביי ממזר זאלסטו וויסן, איך גיי יעצט מחלק זיין צווישן זכרים און נקבה. מה שאין כן אונזערע משנה האט געלערנט, ניין, איך דארף טאקע צוקומען צו עמון ומואב, און די ממזר ווייסט ס'איז אסור עד עולם, אבער גיי לערנען מער און זאגן אה גיי יעצט מחלק זיין, זאגט ער ניין, האט אונזערע משנה געהאלטן, איך בלייב ווייטער די אונזערע הלכות וואס מ'האט געלערנט ביז יעצט, אזוי ווי די ערשטע צען דורות בין איך נישט מחלק צווישן א זכר און נקבה, בלייבט עס דא אויכעט ביי ממזרים, און נישט קיין חילוק צווישן זכר און נקבה. און מילא קומט אויס באמת איז טאקע א שיינע מחלוקת. די משנה האט געהאלטן, איך דרשן טאקע עפעס פון ממזר, לערן טאקע עפעס אויס פון עמון ומואב, אבער נאר זייער limited, נאר די חלק עד עולם, אבער נישט צו מחלק זיין צווישן זכר און נקבה. מה שאין כן ריש לקיש האט געהאלטן ניין, אז איך האב שוין א גזירה שווה, לאמיר אריינלייגן נאך אביסל, לאמיר צולייגן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אזוי ווי איך לערן עד עולם, קען איך יעצט פון יעצט ווייטער אויך מחלק זיין צווישן זכר מיט נקבה. ציילט די גמרא אז שאלו את רבי אליעזר, מ'האט געפרעגט רבי אליעזר, ממזרת לאחר עשרה דרי מהו? וואס איז למעשה די הלכה ביי ממזרת לאחר עשרה דורות? קום איך עס מחלק זיין? האט ער געזאגט אמר להם, מי יתן לי דור שלישי, הלוואי זאלסט טרעפן ממזרים וואס זענען דור שלישי. וועט ער ענען, איך יא, technically וואלט איך דא געגאנגען מחלק זיין צווישן זכרים און נקבות, ווייל נאכן צענטן דור, נאר הלוואי זאלסט מיר טרעפן דור שלישי פון ממזרים, ס'עקזיסטירט נישט. זאגט די גמרא, אלמא קסבר ממזרא לא חיי, אה, דאס מיינט צו זאגן אז ער האט פארשטאנען אז יעדער ממזר דערלעבט עס נישט? זאגט די גמרא, יא, וכן אמר רב הונא, ממזרא לא חיי, זאלסטו וויסן, רבונו של עולם האט געמאכט אז איינער וואס איז א ממזר ער לעבט עס נישט, ער דערלעבט עס נישט, פארוואס? ווייל איך וויל נישט זאל זיך אויסדרייען ממזרים צווישן כלל ישראל, איז אז ס'איז דא א ממזר, זיין סוף וועט זיין למיתה. פרעגט גמרא והא אנן תנן ממזרין אסורין אונז האבן דאך געלערנט אז ממזרים זענען אסור ואיסורין איסור עולם זייער איסור איז איסור עולם פשט איז אז ס'איז דא און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אמר רבי זירא לדידי מפרש לי מינה דרב יהודה רב יהודה האט מיר מסביר געווען וואס דאס מיינט צו זאגן און ער זאגט אזוי דידעי חיי ווען איך ווייס איינער דאס איז קלאר א ממזר יעדער איינער ווייסט ס'איז באקאנט מ'ווייסט פון וואס מ'רעדט דא דעמאלס זאלסטו וויסן חיי די לעבן זייערס ווייל איך האב נישט מורא דאס וועט זיך אויסמישן מיט אנדערע מענטשן, איך האב נישט מורא מענטשן וועלן חתונה האבן מיט דעם, און איך האב נישט מורא עס איז געשען מכשולות דא, ווייל יעדער ווייסט דער מענטש איז א ממזר, נו, האב איך נישט קיין מכשולות זאל ער אויסקומען, און נישט דא קיין סיבה פארוואס דער מענטש זאל מוזן שטארבן. דלא ידעי, אזעלכע וואס ווערן געווארן פארלוירן, מען האט פארגעסן אז דאס זענען ממזרים, און יעצט האב איך מורא עס וועט זיך אויסדרייען צווישן כלל ישראל ממזרים, דעמאלס זאלסטו וויסן לא חיי זיי גייען נישט דערלעבן, זיי גייען טאקע שטארבן, פארוואס? כדי עס זאל נישט געשען א תקלה אין כלל ישראל. דידעי ולא ידעי איז דא אבער אזעלכע וואס מען ווייסט יא מען ווייסט נישט, אביסל wishy washy, אויף דעם זאגט די גמרא עד תלתא דרי חיי ביז דריי דורות אין זיין לעבן, טפי לא חיי, די ערשטע דריי דורות מען געדענקט נאך מען ווייסט נאך אה דא עפעס א עפעס א מעשה, מענטשן ווייסן, אבער נאך דריי דורות ווערט עס פארגעסן, איז מילא מאכט דער רבונו של עולם זיכער אז פון זיי זאל עס קיינער נישט איבערלעבן, כדי עס זאל נישט אויסדרייען ממזרים ביי כלל ישראל. ציילט די גמרא ההוא דהוה בשביתא דרב אמי איז געווען עפעס איינער א ממזר וואס איז געווען אין די געגענט פון רב אמי, אכריז עליה דממזרא האט ער אויסגערופן אויף אים, רב אמי רופט אויס, דאס איז א ממזר יעדער זאל וויסן דער מענטש איז א ממזר. איז בכי ואזל ער האט זיך צעוויינט און איז געגאנגען אזוי טרויעריגערהייט וואס מען רופט אויס אויף מיך איך בין א ממזר, אמר ליה האט רב אמי אים געזאגט חיים נתתי לך, פארקערט איך וויל דיך בענטשן מיט לעבן. ווען קיינער ווייסט נישט דערפון, דיין סוף וועט זיין, וועסט מוזן שטארבן, ווייל דער רבונו של עולם וויל נישט זאלסט פאלן צו כלל ישראל ממזרים. רוף איך אויס אויף דיך זאלסטו וויסן, דאס איז א ממזר, זאל יעדער הערן, זאל יעדער וויסן. אזוי ווייס איך עס וועט נישט ווערן קיין תקלות, אזוי ווייס איך עס וועט נישט אויסקומען קיין ממזרים צווישן כלל ישראל, עסטו קענען לעבן און דערלעבן. זאגט די גמרא אמר רב חנא בר אדא, זאגט רב חנא בר אדא, אונז האבן גערעדט אין די משנה פון נתינים, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווער זענען זיי, ווי איז דאס צוגעקומען, און לאמיר בכלל פארשטיין די גאנצע טיטל נתינים. ווי רש"י איז שוין מסביר נתינים מיינט געגעבן. באמת רעדט מען דא מענטשן וואס זענען געווען פון גבעון, וואס אין די צייטן פון יהושע דארטן זיי האבן אויסגעשפילט כלל ישראל מיט ווער זיי זענען, ווי די גמרא וועט אביסל מער נאך דערציילן, און דורך דעם האט יהושע זיי געגעבן דזשאבס, זיי זענען געווען חוטבי עצים, שואבי מים, נתינים האט זיי געגעבן א געוויסע דזשאב, א געוויסע דזשאב, א תכלית צו טון. אויף דעם זאגט די גמרא נתינים דוד גזר עליהם, וואס איז פאלש מיט זיי? זאגט די גמרא אז דוד האט גוזר געווען אויף זיי אז זיי קענען נישט אריינקומען ביי חלק וועגן פון כלל ישראל, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, ויקרא המלך לגבעונים, דער קעניג האט גערופן אויף די גבעונים, ויאמר אליהם און ער האט געזאגט צו זיי, והגבעונים לא מבני ישראל המה, ווי די גמרא וועט שפעטער דערציילן אויפן קומענדיגע שיעור, ציילן פונקטליך וואס די מעשה איז דא געווען, האט ער אויסגערופן זאלסטו וויסן, דאס זענען נישט קיין ערליכע אידן, דאס זענען נישט קיין אידן, דאס קען נישט זיין קיין אידן, און פון דעם זאלסטו וויסן מיט זיי קען מען נישט חתונה האבן. זאגט די גמרא מאי טעמא גזר עלייהו, וואס איז טאקע געווען דא די מעשה, פארוואס האט מען גוזר געווען אויף זיי? איז פאר מ'וועט אנקומען למעשה צום תירוץ, די גמרא פארפארט אביסל, שפעטער וועט מען צוריק קומען צו דעם. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דכתיב, ויהי רעב בימי דוד שלש שנים, עס איז געווען דריי יאר אין די צייט פון דוד וואס עס איז געווען א הונגער, שנה אחר שנה, איין יאר נאכן צווייטן, דאס הייסט דריי יאר אין א צי איז געווען א הונגער. שנה ראשונה אמר להם, שנה ראשונה האט דוד געזאגט פאר כלל ישראל, שמא עובדי עבודת כוכבים יש בכם, קען זיין, היות מען דינט עבודה זרה, קומט אונז אזא שטראף אז ס'איז דא א הונגער. דכתיב ועבדתם אלקים אחרים והשתחוויתם להם, ווי די תורה זאגט אונז וחרה אף השם ורצה את השמים ולא יהיה מטר. אויף דעם זאגט די גמרא בדקו ולא מצאו, מ'האט בודק געווען צווישן כלל ישראל מ'האט נישט געטראפן קיין עבודה זרה, ס'איז אלעס געווען פיין דארטן. שניה, ס'איז אדורכגעגאנגען נאך א יאר, ווייטער מ'זעט עס קומט נישט קיין רעגן, ס'איז א הונגער. אמר להם, האט דוד דער מלך געזאגט פאר כלל ישראל, שמא עוברי עבירה יש בכם, אפשר עפעס געוויסע עבירות, מ'איז עובר אויף עריות, דכתיב ווי ס'שטייט אין פסוק, וימנעו רביבים, אז רבונו של עולם האלט צוריק דעם רעגן, ומלקוש לא היה, ומצח אשה זונה היה לך. זעה איך דארטן פון עריות קען צוקומען צו אזא סארט זאך. איז בדקו, מ'האט בודק געווען אין כלל ישראל ולא מצאו, מ'האט נישט געטראפן אז כלל ישראל איז נכשל אין דעם. שלישית, א דריטע יאר איז ער דורכגעגאנגען, אמר להם, ווארט, א דריטע יאר א הונגער, וואס טוט זיך דא? האט ער געזאגט פאר כלל ישראל, שמא פוסקי צדקה ברבים יש בכם ואינם נותנים. אפשר איז זעכער וואס זענען פוסק, מען האלט זיך גרויס, יא, מען גייט געבן, מען גייט מנדב זיין, למעשה געבט מען גארנישט. דכתיב, ווי ס'שטייט אין פסוק, נשיאים, דאס הייסט וואלקענעס, ורוח, דאס איז דא אלעס, אבער דער פסוק זאגט אונז וגשם אין, הגם בעצם די condition זאל זיין רעגן, זאל זיין וואסער איז דא, אבער מען זעט עס קומט נישט קיין רעגן, פארוואס? ווייל איש מתהלל במתת שקר. און האט ער בודק געווען אפשר דאס איז געווען די פראבלעם דא, בדקו האט מען בודק געווען ביי כלל ישראל ולא מצאו, מען האט ווייטער נישט געטראפן, אמר האט געזאגט אין הדבר תלוי אלא בי, ס'מוז זיין דאס איז עפעס א זאך וואס איך מוז גיין פאררעכטן, דאס הייסט איך מיט מיין מלכות, איך מוז דא עפעס אונטערנעמען, איך מוז עפעס בודק זיין, אפשר דארף איך עפעס נעמען עפעס א drastic step, נייע laws, נייע זאכן וואס איך דארף דא גוזר זיין. מיד ויבקש דוד את פני ה'. מאי היא, וואס מיינט דאס? אמר ריש לקיש ששאל באורים ותומים, דוד המלך איז געגאנגען בודק זיין באורים ותומים, וואס וויל מען דא? שוין דריי יאר הונגער, ס'קומט נישט קיין רעגן, ס'נישט דא די אלע פראבלעמען וואס מ'האט געמיינט ס'איז דא ביי כלל ישראל, וואס פשט ס'קומט נישט קיין רעגן? אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע, ווי ווייסטו אז ס'איז געווען טאקע אורים ותומים? אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, אתיא פני פני, כתיב הכא ויבקש דוד את פני ה', וכתיב התם שטייט אין די פסוק אין די תורה ביי אורים ותומים, ושאל לא במשפט האורים מלפני ה'. ווייס איך אז מ'רעדט דא פון אורים ותומים. so דוד המלך גייט זיך נאכפרעגן ביי אורים ותומים, דריי יאר ס'איז דא א הונגער, וואס טוט זיך דא, אונז האבן שוין פרובירט צו זוכן צו מאכן, אונז ווייסן נישט וואס טוט זיך דא. ויאמר ה', האט דער רבונו של עולם געזאגט, כ'וועל דיר מסביר זיין פארוואס ס'איז דא א רעב. איין זאך, אל שאול, ואל בית, נאך א צווייטע זאך, ואל בית הדמים. אל בית הדמים אשר המית הגבעונים. און ער זאגט אזוי, אל שאול, וואס מיינט עס צו זאגן שלא נספד כהלכה? שאול המלך איז נפטר געווארן, און זאלסטו וויסן מען האט נישט געהעריג מספיד געווען, אויף דעם דאס איז איינע פון די, דאס איז א חלק פארוואס יעצט דא הונגער, אלס מען איז תובע, האסט א קעניג, שאול המלך איז געשטארבן, מען האט נישט ריכטיג מספיד געווען. און נאך א זאך, ואל בית הדמים, וואס מיינט דאס צו זאגן, על אשר המית הגבעונים, וואס אויף דעם וואס מען האט געהארגעט די גבעונים, וואס מיינט עס צו זאגן, וכי היכן מצינו בשאול שהמית הגבעונים, ווי זעה איך אז שאול האט המית האט געהארגעט די גבעונים? זאגט די גמרא ניין, אלא מתוך שהרג נוב עיר הכהנים, וויבאלד שאול המלך האט דאך אויסגעהארגעט אויב נוב עיר הכהנים, וואס ער האט געטענה'ט אז זיי האבן געהאלפן פאר דוד המלך. שהיו פוסקים להם מים ומזון, וואס די גבעונים, זיי זענען דאך געווען די וואסער שעפערס, זיי זענען דאך געווען די חוטבי עצים, וועם האבן זיי supply ט, דאס איז געווען די נוב עיר הכהנים, יעצט וואס שאול האט זיי אויסגעהארגעט, די גאנצע שטאט אויבן, די גאנצע נוב עיר הכהנים, האבן די גבעונים שוין נישט געהאט קיין ארבעט, און דורך דעם זענען זיי געווארן אינגאנצן אפגעלאזט, האבן זיי פארלוירן זייער פרנסה, האבן זיי אלעס פארלוירן. איז מעלה עליו הכתוב כאילו הרגן. יעצט וויבאלד ס'איז דאס געשען אז זיי האבן נישט געהאט זייער ארבעט, איז מעלה עליו הכתוב כאילו הרגן. יעצט די גמרא גייט נאך ווייטער זיך אריינשלעפן אין די קומענדיגע עמוד, so לאמיר עס מאכן צו א עקסטער שיעור, און מען שפעטער זען פונקטליך וואס איז דא געווען די מעשה מיט דוד המלך, לאמיר פארשטיין בכלל פארוואס ער האט זיי גע'אסר'ט, איז עס געווען טאקע דוד וואס האט זיי גע'אסר'ט, דאס וועלן מיר נאך זען און מ'וועט ווייטער רעדן וואס טוט זיך דא מיט די גבעונים.